Moni ndine Jack. Nde ku Nigeria zinthu sizinakhazikiketi, if anything zikuoneka kuti zikuyipirabe. After mujanapanga video kunena kuti atsikana anabedwa ku school atsikana 25. Imene ijanali school ina. Wapeza kuti dera linaso school akuiti St. Mary's ya Catholic kwabedwa so ana school. Ukuno nde abedwa ambiri. Ana school 303. Ndaziphunzitsa awo omwe 12 abedwa ndi gulu la zigawenga akuti ma bandits adzimifuti zawo chani awatenga athawira nawo mthengo. Anawaba Friday nde between Saturday Sunday anapeza kuti 50 athawako akwanitsa kuvumbuluka kuthawa mpaka nakafika mmakwawo 50 pamene naonse otsala ndaziphunzitsa awo sanapezekebe. Nde zosakhala bwino zikuoneka ngati kuti zikuyipirabe kuna kuti zikutheka bwanji dziko kumakhala ndi zigawenga zonena kuti basi zipanga ziwembu zoopsa ngati zimezi mpaka na apapa ayankhulapo kuti ndokhudzika kwambiri kunena kuti zinthu ngati zikuchitika pa dziko lapansi ndipo apempha kuti zilekeke anthu achitidwe release azipita mmakwawo fasi zoonayi. Anthu ambiri atakhala ndi mantha ambiri ku Nigeria, maskulu ena atsekedwa chifukwa sizikudziwika kuti apita kuti next, apanga chani next. Nde kamoyo kodabwitsa koopsa sizikudziwika kuti zinthu zizatha bwanji ndipo zizatha liti. Nanga sata akapanga choncho amapanga demand drama ransom ngati mufuna anthu ati achite release muti pasa drama awa pasa drama zinazo amagwisa ntchito kwagula zina zomweso akugwisa ntchito kumaopsezaso anthu ndio apitaso akapangaso zomwezo khangati kasaiko kuti kangupitirirabe. Nde zioneka kuti zitha bwanji koma so far sizikudziwika. Mwina amene athawawo akhoza kuulula komwe anawatengera ngati sanathaweko apita malo ena. Izo nde zikuchitika ku Nigeria zikomo kwambiri.